Nah, suatu malam ujar beliau, aku nih bermimpi. Pada waktu itu aku hadir di sebuah majlis maulid. Jadi di majlis maulid itu ujar Sidin banyak takumpulan bubuhan tuan guru, bubuhan arwah para wali-wali, para orang-orang saleh takumpulan. Jadi aku umpat di Sidin berdiri juga. Pada waktu asrakal, pada waktu mahalul qiyam berdirian itu tadi, tiba-tiba datanglah seorang laki-laki yang sangat tampan, yang sangat berwibawa, yang sangat bungas, datang. Tiba-tiba si laki-laki ini tadi menyalami tiap-tiap orang yang hadir di tempat tersebut. Nah, si Dian bersalaman, bakuliling gitu. Begitu sampai kepada laki-laki yang berdiri ini tadi, tiba-tiba laki-laki tersebut maliung. Kan bersalaman si Dian, pemanya nih, bersalaman wan si Dian itu, bersalaman pasaran. Biasa sampai ke bapak maliung, langsung kau ada pamahyune. Nah, jadi ujar nang kada disalami tadi, kenapa orang itu kada hakun bersalaman lawan aku? Kenapa maka maliung? Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak ulangi, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa idza huyitum bi tahiyyah fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Apabila kalian diberikan penghormatan, maka balaslah dengan yang lebih baik atau paling kurang sama. Jadi kalau Bapak nyaring, usahakan pian nyaring juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala habibuna sallallahu 'alaihi wasallam, man tamassaka bi sunnati 'inda fasadi ummati lahu ajru mi'ati syahid, atau kama qala habibuna sallallahu 'alaihi wasallam. Amma ba'du. Yang ulun muliakan para guru, para dewan guru, tenaga pendidik dan tenaga kependidikan MTSN 7 Muarawiyah, MTSN 7 Tabalong. Kemudian yang ulun hormati pula seluruh siswa siswi yang hadir pada hari ini yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, kita ucapkan puji syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang telah mempertemukan kita pada hari ini di dalam acara yang penuh keberkahan ini. Kemudian salawat serta salam terlimpah tercurah kehariban junjungan kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta ahlul baitnya, kerabatnya, juriyatnya, dan orang-orang yang mengikuti sunnahnya sampai hari kiamat. Dalam kesempatan yang singkat ini, Bapak hanya ingin menyampaikan sebuah hadis daripada junjungan kita baginda Rasulullah yang diriwayatkan oleh Imam Dailami. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya Rasulullah, addibu auladakum ala salasi hisal, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qiraatil Qur'an, atau kama qala habibuna sallallahu alaihi wasallam." Maksudnya, didiklah anak-anak engkau dengan 3 perkara. Yang pertama, didik agar anak engkau itu mencintai Nabi engkau. Yang kedua, didik anak-anak engkau itu supaya mencintai keluarga Nabi engkau. Dan yang ketiga, kata Rasulullah, didik anak-anak engkau supaya membaca Al-Quran.
Nah, kita hari ini menerangkan yang pertama, hubbi nabikum. Didik, kata Rasulullah, anak-anak engkau supaya cinta kepada nabi engkau. Nah, kita mengadakan acara pada hari ini salah satu usaha para dewan guru supaya buhan pian itu cinta lawan Rasulullah, katuju lawan Rasulullah, menjadikan Rasulullah itu suri teladan. Termasuk diantaranya mencintai Rasulullah itu diwujudkan dengan cara membaca syair-syair maulid. Nah, alhamdulillah kita hari ini membaca syair maulid. Yang alhamdulillah pula yang tukang baca, tukang tarbang semuaan siswa di sini. Ya lo kada ada pemain siwaan lo Pak. Ada. Itu asli, itu semuaan beretaan. Nah, beretaan kawan-kawan sampian. Nah, ini salah satu usaha kita supaya siswa-siswi di sini mencintai Rasulullah. Nah, mereka sudah menyampaikan tugasnya, mereka sudah melaksanakan tugasnya. Nah, sekarang giliran buhan pian pulang, sudah kada menunaikan tugas sebagai wujud cinta kepada Rasulullah atau tadi. Buhan kawan pian membaca syair, buhan pian mencatuk tarbang, buhan pian pang apa tadi toh waktu orang baca syair. Nah, tunaikan tugas buhan pian kenalah. Bila orang membaca salawat, nah disahuti mun bisa. Mun kada bisa, paling kurang berenai. Jangan kurehingan. Nah, cengengesan jarang. Bapak tadi lihat di situ, nah untuk bagian belakang situ nah banyak tadi yang kunjihingan ya orang kampung. Jangan lagi kunjihingan lah. Lebih-lebih rahat asrakal. Jangan. Bapak dahulu pernah menerima cerita daripada guru Bapak, yaitu almarhum Tuan Guru Haji Muhammad Abdur Dahlan. Beliau menerima cerita ini daripada guru Sidin Syed Muhammad Al-Maliki. Syed Muhammad Al-Maliki menerima kisah ini daripada ayah beliau Syed Alwi Al-Maliki. Kayak apa kisahnya? Nah, jadi dahulu Jersidin dikisahkan pada waktu maulid itu pada zaman Syed Alwi Al-Maliki ada seseorang yang dari awal sampai akhir maulid itu senantiasa berdiri. Mun buhan pian berdirinya kabila waktu asrakal aja lah. Asrakal berdiri, bila talah asrakal dudukan pulang. Kecuali mun berdiri itu sambil asrakal sambil ngantok. Nah, orang dudukan ya kada tahu. Nah, itu bisa berdiri terus. Orang ini kada mulai awal sampai akhir selalu berdiri. Jadi begitu habis maulid didekati oleh guru paguruan guru kami ini tadi, orang itu ditakuni, wahai si fulan, kenapa engkau maka berdiri waktu orang maulid itu mulai awal sampai akhir? Dijawab oleh orang yang selalu berdiri ini, ya Syekh, ulun ini benajar bersumpah, ujar Siden, bahwasanya demi Allah, ujar orang itu, aku apabila hadir ke majelis maulid maka aku akan berdiri dari awal sampai akhir acara maulid. Nah, jadi apabila sudah bersumpah maka hukumnya wajib ditunaikan. Kenapa sebabnya? Nah, jadi ujar laki-laki tersebut, aku dahulu katujuh hadir ke majelis maulid nih. Cuman apabila hadir ke majelis maulid nih aku sambil bergaya-gaya, sambil nang kokorehing, sambil pemanya melakukan perbuatan-perbuatan nang di luar adab, sambil bersisipakan, sambil bagagawilan dan sebagainya. Kak itu jadinya apa lam hadir. Nah, suatu malam ujar beliau, aku nih bermimpi pada waktu itu aku hadir di sebuah majlis maulid. Jadi di majelis maulid itu Jersidin banyak takumpulan bubuhan tuan guru, bubuhan arwah para wali-wali, para orang-orang saleh takumpulan. Jadi aku umpat di Sidin berdiri juga. Pada waktu asrakal, pada waktu mahalul qiyam berdirian itu tadi, tiba-tiba datanglah seorang laki-laki yang sangat tampan, yang sangat berwibawa, yang sangat bungas, datang.
Tiba-tiba si laki-laki ini tadi menyalami tiap-tiap orang yang hadir di tempat tersebut. Nah, si Din bersalaman bakuliling gitu. Begitu sampai kepada laki-laki nang berdiri ini tadi, tiba-tiba laki-laki tersebut maliung. Kan bersalaman si Din. Pemanya nih, bersalaman wan si Din itu, bersalaman pasaran. Biasa sampai ke bapak maliung, langsung kau ada pamahyune. Nah, jadi ujar nang kada disalami tadi, kenapa orang itu kada hakun bersalaman lawan aku? Kenapa maka maliung? Nah, lalu begitu nang bersalaman tadi berlalu, lalu betakon wanang dihiga. Siapa orang itu maka kada hakun bersalaman lawan aku? Lalu dijawab oleh nang dihiga, orang itu adalah orang yang kita puji pada saat ini, yaitu junjungan kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takajud jasidin aku. Bayangkan bertamu lawan Rasulullah, tapi Rasulullah kada hukum bersalaman lawan seorang. Wan orang bersalaman, wan seorang kada. Maka tabangun jasidin aku. Dan aku ingat-ingat apa gerangan kesalahanku nang membuat Rasulullah tu kada hukum bersalaman lawan aku. Lalu aku teringat jasidin, apabila aku hadir di majlis maulid Rasul, aku kurang adab kepada Rasulullah. Nah, jadi ingat akan mimpian, apabila hadir di majlis maulid, maka jaga tata krama, jaga adab, bersabar satu mat untuk kada bepandir, bersabar satu mat untuk kada kukurehing kunjing. Nah, kayak itu. Mudah-mudahan kayak nakawa bila anu. Kenapa yo? Karena di masyarakat buhan kita sanawiyah nih jadi patukan. Karena buhan pian mun disakulan haja kada kun bersabar di masyarakat hadir orang bamulet. Nah, kita kumpul ke kawanan, orang asrakal seorang ngobrol. Tujuh orang bukan sanawiyah ya orang. Hati-hati bukan pian lah, karena membawa nama baik sanawiyah. Jangan sampai semboyan madrasah hebat, madrasah bermartabat itu jatuh di mata masyarakat. Ingat akan bukan pian. Nah, yang kedua Bapak sampaikan, buhan pian sebagai murid pun harus bersabar di sekolah ini. Jaga perasaan paguruan, karena ini yang dicontohkan oleh Rasulullah. Kita lupa hendak mencintai Rasulullah, kayak apa kelakuan Rasulullah atau? Nah, di antara kelakuan Rasulullah adalah Rasulullah itu kada hakun menyinggung perasaan orang, terlebih-lebih perasaan paguruan. Berusaha kita bersabar supaya hati paguruan itu selalu senang. Pian suahan dengar kisah Rasulullah itu dihadiahi orang anggur masam. Di zaman Rasulullah itu ada seorang yang miskin, kada berduit, kada panduitan. Lalu Sidin bercita-cita hendak berhadiah lawan Rasulullah. Berusaha keras Sidin mengumpulkan duit. Akhirnya tak kumpul beberapa. Lalu dikumpulkan Sidin, ditukarakan Sidin kepada lawan anggur. Sidin apa? Menukar anggur. Tujuannya apa? Hendak berhadiah lawan Rasulullah. Karena duitnya itu sedikit, maka anggur yang ditukar orangnya apa? Ditukar Sidin apa? Anggur masam sekalinya. Sidin kada tahu pada masam. Marasani Sidin kadua ini karena menukar tuh Sidin sagenggam aja kawa menukar, duitnya sedikit. Marasani kadua ini kenapa? Karena kalau sudah sedikit itu dirasani maginya sedikit. Jadi ditukar Sidin. Kadua ini marasani Sidin. Ternyata anggur yang tukar Sidin itu masam, sedangkan Sidin kada tahu. Lalu Sidin bawa kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ulun nih mohon ditarimakan bahadiah lawan pian. Ulun lawas hendak bahadiah lawan pian, cuman kada ada gesannya. Nah, hari ini alhamdulillah ada toleh duit, ulun tukarakan lawan anggur, mohon pian tarimakan. Waktu itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang duduk dengan para sahabat-sahabatnya. Nah, alhamdulillah kata Rasulullah, diterima oleh Rasulullah dengan senang hati, dengan wajah yang gembira. Lalu oleh Rasulullah, ya Rasulullah, karena ini engkau beri aku makan nainah Sidin. Dimakan Sidin, baya Sidin memakan tuh masam luar biasa anggur tersebut. Apa yang dilakukan oleh Rasulullah? Rasulullah begitu memakan anggur yang masam luar biasa tersebut, Rasulullah tak korehing Rasulullah. Jadi bukan sahabat nih gini, jadi bukan sahabat kayaknya nyaman banget Rasulullah mau makan anggur gitu. Padahal masam luar biasa, cuman Rasulullah tuh tak kurhing. Kenapa Rasulullah tak kurhing?
karena Rasulullah kada hendak menyakiti menyinggung perasaan orang nang memberi. Nah, mun buhan pian diunjuki coba ya masamnya aja tak rusomnya segi ampat tuh mah pian kamasaman coba pian makan belimbing tunjuk tuh nah kawala buhan pian mah arit supaya jangan tak rusom kada kawala kok kada kawa Rasulullah arit supaya jangan tak rusom sehingga Rasulullah itu mau hanya tersenyum waktu memakan anggur yang masam itu. Jadi ujar Rasulullah, ujar buhan sahabat, biasanya aja Rasulullah ini bila diberi orang dibagi lawan kakawanan nang dihigani nah rasane kali ini kada Rasulullah imbah talah sabigi makan pulang oleh Rasulullah saiki maja Rasul buhan sahabat beparu-paru udah kada berbagi juga sih dineh sampai habis kada Rasulullah tuh hendak membagi. Buhan sahabat heran kenapa Rasulullah pada hari ini agak aneh. Dan biasanya dibagi bila ada orang memberi itu. Kenapa hari ini maka dimakan beritaan, surangan. Nah, jadi si miskin yang berhadiah tadi arahnya si Din. Alhamdulillah sakalnya Rasulullah ketujuh dia makan anggur tukaran gotoh. Padahal masam. Tapi Rasulullah sambil memakan tuh sambil takurhing dia si Din. Nah, begitu selesai ujar si miskin, alhamdulillah piantalah manalahkan pemberian ulun buli kayak lagi, bulik si miskin. Begitu si miskin bulik, bubuhan sahabatnya betakun lawan Rasulullah, ya Rasulullah, kenapa pian maka kada membagi? Maka pian kelihatannya nyaman banget anggur kita tadi memakan. Ujar Rasulullah, wahai para sahabatku, parlu buhanmu ketahui bahwasanya anggur yang beri iwan aku ini tadi anggurnya masam luar biasa. Amun aku unjuk lawan buhanmu memakan kalau buhan pian tu kada tahan maarit muha takarusom. Amun buhan pian tu takarusom, lalu nang tukang beri ini sakit hatinya, rendah diri ia jadinya memberi orang anggur yang masam. Oleh sebab itu ya Rasulullah, aku kada memberi buhan pian, biar aku aja nang memakan nang masam-masam itu. Dan Rasulullah kada takarusom. Ini bayangkan Rasulullah lawan orang menjaga perasaan orang supaya hati orang tuh jangan sakit, jangan tersinggung, jangan kecil hati. Nah kita juga lawan paguruan kayak itu juga usahakan bersabar supaya hati paguruan itu senang. Guru umpamanya rahat menarangakan, kita umpamanya mengantuk, buan pian guru narangakan misalnya mengantuk, bisa ya lo kok, bisa banget. Kalau pak pertama itu masih segar, pak kedua dah mulai dah, nah pindah tak ungot dah, nah pak ketiga tuh tetangis dah nahan kantok, ya lo kok mengantuk. Guru kita kok pada buhan pian tuh mengantuk. Cuman buhan pian berusaha meniru akhlak Rasulullah, jangan menyakiti hati paguruan. Nih udah mengantuk, soalnya beristilah mengap, nguap. Guru gitu di muka seorang itu. Nah, jangan dijahir-jahirakan, dinampak-nampakakan ketidaksenangan kita dengan sesuatu itu. Nah, ini salah satu usaha kita supaya kita meniru akhlak Rasulullah. Kita sembunyikan, kita tahan agar apa? Agar hati guru kita itu kada terluka. Nah, oleh sebab itulah banyak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita akhlak-akhlak yang bisa kita tiru, wabil khusus sebagai para talabatul ilm, para penuntut ilmu, agar ilmu kita itu penuh barakah. Nah, mudah-mudahan asal ada hajar ini paleh kan benleh. Nah, bertepatan hari santri. Nah, alhamdulillah kami ucapkan selamat hari santri. Nah, pada hari ini mudah-mudahan mendapatkan ilmu barakah, ilmu manfaat, dan mudahan para guru-guru kita asatidzah senantiasa diberikan kesehatan panjang umur. Amin Allahumma amin. Bede ulun tadi berasa kayak di pesantren betapihan bertahan. Ya hari santri hari ini leh. Ya alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan semuaan jadi santri dan santriwati yang penuh manfaat dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Kira-kira cukup apa yang kami sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas kesalahan dan kehilapan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share.